Tere kõigile vaatajatele, minu nimi on Rosper ja tänases Redstone osas ma näitan teile sellist armi, millega on võimalik toota nii meloneid kui pumpkineid. Et vaatame siis lähemalt. Nagu näete, siis ühel küljel on mitu rida ja teisel pool on täpselt samamoodi. Et üks rida on siis selline erinev osa, nagu mida saab üksteise peale toppida. Ja lõpuks saabki siis sellise erinevate suurustega värmi. Et minul on siin neid väikeseid osi pandud mitu tükki üksteise peale ja kokkuhoiu mõttes siis saab teisele poole täpselt samamoodi teha. Et see võtab vähem ruumi ja siis selliseid suuri blokke saab üksteise kõrvale veel panna ja neid siis operatiga omavahel ühendada, et saab päris iglaslikke varme teha. Et minul on siis kogu selle bloki all otsas operaid, mis suundavad siis kõik need melonid ja chesti. Ja põhimõtteliselt automaatselt töötab see siis nii, et üks kord päevas kaob siis see signaal ära, pistol läheb alla ja hommikul kohe kui esimest korda valgus saab, siis annab ta signaali, üks väike signaal läheb läbi, lükkab kõik pistonid välja ja tõmbab nad siis tagasi. Et niimoodi üks kord päevas melonid siis farmitakse. Aga mul on ka siin siis näiteks soovi korral nupud, et mõlemad saab eraldi teha. Et kui tõesti ühtegi melonit ei ole, siis vajate lihtsalt nuppu ja kõik melonid kukuvad alla. Et see ei ole siis 100% efektiivne, aga siiski see on piisavalt efektiivne, et sa saaksid kõik oma toidu juba piisavalt kätte, nii et sellises täiesti piisab. Ja vajutame nuppu ka, vaatame, et siin on mõned melonid. Niimoodi ühtegi melonid enam ei ole. Mõni võib jääda, näiteks seal. Mõni üksik käeb nagu selle törti peale, aga tavaliselt tulevad kõik siis siia chesti. Nii et nüüd see siis näidatud, suundume lõpetuse kallale. Lõpetuses ehitame siis sellise asja. Et siin on siis lihtsalt 8 tööblokki. Nende taga on 2 pistonit siin, 2 tühimikku ja 2 pistonit jälle. Ja siis need äärablokid kõik peavad glowstone'id olema. Nii palju vist glowstone'i ei pea kasutama. Aga veenduge kindlasti, et teil on mingit valgustki, kuna kui kõik need kokku väga ehitatakse, siis valgust lõpuks ei tule üldse nendele melonitele, aga valgust läheb vaja. Nii et see peab teil kindlasti olema. Ja siis meil on siin vee source, ehk siis kindlasti on vaja vett. Paneme selle sinna ja ehitame nüüd sellele vastu täpselt samasuguse. Ja siis kordame veel seda kahte poolt üks üles. Nii et 8 törti. Siia taha pannakse tavalist blokkes, et siis nagu melonid vahepeal välja ei lenda, kui sa neid farmid. Seda võib juhtuda, lendavad vales külge. 2 pistonit, 2 vahet, 2 pistonit ja ülejäänud kõik glowstone. Ja siis läheme taha glowstone'i alla siia keskele. Tekitame sellise väikese kohakese, kus saab vett panna. Võtame veeämbri. Täidame ära ja paneme kinni. Et nüüd siis teeme selle peale täpselt teise korruse, sellisele kõrgusele. 8 törti ja siis täpselt samamoodi mõlemale poole. Nüüd kui kõik teine korrus on ka valmis, kõik vesi on pandud, õigetesse kohtadesse pistonid on paigas, siis lähme nüüd pistonite taha ja paneme vastu pistoneid igale poole blokke. Et nende blokkide peale siis tuleb nüüd redstone dust. Ja põhimõtteliselt nendesse kohtadesse, kus enne oli siis vesi,
see hoiab seda vett tagasi, siis nendele paneme repeaterid, nii et tastid siia, üks repeater ja teine repeater siia ja alumistele me pane, et alati kui selline 2 plus 2 koht on, siis paneme alati ülemisele, et see hoiab kõvasti siis redstone'i kokku. Noh, redstone repeaterid hetkel. Ja siis me kasutame siin nende ühendamiseks selliseid redstone torne, mis lähevad vist siis siia. Ma kohe testin. Nii. Jah, tuleb küll siia. Et sellisele kohale. Vaadake kindlasti samale tasemele, mis esimene nagu see tasti, mis tasti, törti rida tuleb, siis tuleb siia külje peale üks blokk, et siis tortsiga, blokk jälle tortsiga ja selle bloki külge lähevad siis kaks tortsi, et nad peaks kindlasti hetkel välja lülitatud olema, ehk siis pistonid ei ole extended ja panete siia peale veel ühe bloki mõlemasse kohta. Nüüd kui mõlemad küljed on tehtud, siis lihtsalt nende kahe torni vahele teeme selle automaatse farmimis asja siis, ei oskegi kuidagi nimetada. Võtame siit sticky pistoni see kord, paneme selle sticky pistoni niimoodi blokkide rea vahele, blokk peale ja siia tuleb siis meil nüüd Daylight sensor või on daylight. Daylight on muidugi. Nii. Ja siis tuleb siia otsa ja ülejäänud kõik vast võite panna repeaterid. Ja nüüd siis lihtsalt teete ära kõik kääred, et kuskilt mingeid blokke melaneid valesse suunda ei lendaks. Mulle meeldib lihtsalt katus peale ehitada. Ja siis muidugi peame veel istutama nüüd melonid õigesse kohta, mida me järgmisena ka teeme. Unustasin mainida, et kõigile neile tagumistele repeateritele, mis siin selles reas lähevad, siis pange viimase sätte peale. Et muidu see ei tööta, läheb liiga kiire signaal läbi ja pistonid ei jõua extendida. Nüüd kui taimed on istutatud, siis lihtsalt lähme siia sisse, võtame iron baarid, mis on siis vajalikud selle jaoks, et kõik melanid teisel pool ei lendaks. Et muidu kui pistonid lükkavad, siis vast ta lendab teisele pool üle ja jääb sinna kinni. Nii et seda me ei taha. Need iron baarid siis väga hästi peatavad selle. Ja lõpuks kõige alla tuleb siis operit. Rivi võite ka hopperite säästmiseks vast vett panna siia lõppu voolama. See peaks väga ilusti ka õigesse kohta voolama. Ning lõppu paneme siis chesti. Siia käib küll. Nii chest. Ja kohe peaksimegi hakkama nägema melanite kasvamist. Et siis siia võib vast klaasi ette panna. Mina panen klaasi, ei pea olema mingit tava, aga ilus on vaadata. Nii, ja siis nüüd jälgime natuke aega ja vaatame kui melanid kasvavad. Ja siis peaks ka ühel hetkel nagu automaatselt varmima. Nii et jälgime. Nii, nägimegi ära selle, päike hakkab paistma, signaal läheb läbi, peaksime nägema kuidas see põleb siin, jah, korraks läks signaal läbi, võttis kõik melanid kaasa, praegu paistab, et ühtegi maha ei jäetud, aga suuremate varmide puhul siis võib kindlasti jääda, nii et laiendage seda siis edasi, võtke katus maha ja korrake siis mis siin tehtud on.
Loodan, et tänane video teile meeldis ning kui tõesti siis meeldiski, jätke video alla ka like, kommenteerige, kui vaja, subscribeige, kui te seda pole varem teinud ja nagu alati, näeme võrgus.